Anya laki din! Meeting. Awan mo tinadakdakamat ni Magi kanya kay Rachel palasang ko. Amangan met, no nalipatan na lang nga inbaga kada kayo, Ante Choleng. Kaano day ta a meeting aya? Intun Lunes, Ante. Ay una yan, sapay Sabado ita. Kasano nga rod ang makasagana da tao? Makasagana. Apay, anya ti isagana am aya, Ante. Agpareban kan agpamanicurak kumapay. Tapno sa anak ton nga aglang-lang nga anya inton meeting mi. Si Kakit Dimat, Ante Choleng. Panagkunakat, saan yun akasapulan dagita? Ngamin, hat kayo latamat itikas ta alangayo. Ay na, agyaman naklaunay itikasta na ibagam, Rachel balasang ko. Good morning, iha. Naimbagmat nga agsapa, mami. Itaman pa'y anasapa kayo, anak kariing? Tasyak ti makimiting ita. Busy kanumat ngamin ni dadim. Anya a meeting, mami. Anya kumapay. Meeting a ije pagadalan. Anya? Asino din nakadamagan nyo nga adda meeting iti pagadalan, mami? Nadaka matigayem mo edi na minsan ang nagpasyar dito'y balay. Nalipatak matan ngembagakan ka. Anya lakit din ni Rachel, aya. Napayakas ta ti reaksyon mo, Magi. Di ka kadi maragsakan na siya ti makimiting para kan ka. Ay, kwa. Saan akas tati kahit ko asawan, mami? Wala. Agawaan nyo nga rodon di agpalas. Tapno saan kayo amala daw? Agdamag gan ti kabsat mo balasang, Magi. Ti ko namin di, kat only child ka. Katwan mat. Asino din nakadamagam nga nakabsat ko abalasang? Nakita ka ha? Saan ka di nga iso ti nakimiting itay? Ay unay kan, Rio. Saan ko akabsat dayjay? Ni mami dayjay anya? Anya? No kasta? Mamim dayjay? Katwan. Apay, saan ka di amadlaw? Pasensya ka. Ngam, nagubingan nga mintilangan ni mamim. Ngamitisi ka. Dita ka man langan. Pagbasuraan man ang tilapayag ko, ako na ako. Ape, kasta tila nga, Magi. Ada ka diti dakas, ngayon balikas ni Reyo kan ka? Kunamlan asino mat agwapo dayjay Ariyo, Rachel. Anya nga mintiin baga na aya, friend. Agasa man, taub-ubing kano tilangan ni mami ngam iti siyak. Anya? Naibaga ni Reyo ti kastakan ka, Magi? Katuan, panag ko na, asino ti ub-ubing tilangan na kada kami kini mami. Ay, kwa. Agpada kayo laang met. Naarjud laang ngamin ni Auntie Choleng, iso ano agkuyog kayo, kat kaslag kapsat kayo na. Anya? Naimbag pa'y ni mami. Oray 45 nan, kat aglang-lang alat nga ubing. Agasam ngay, kakunada akasla kami agkapsat. Mingmingan nakmatlatan, Magi anak ko. Ada ka di parikot mo. Ha? Awan mat, mami. Adalaang tinalagip ko. Ala, umuna akon iti silid ko, mami. Kaya't kunti agina na. Likliklikan na ka di, Magi anak ko. Saan mat? Apay ana ibagayo ti kasta. Sipod nalpas ti meeting mi. Kaslada na dag sa nabasol ko kan ka. Madilaang tiriknak, mami. Sigurado ka ka di, anak ko. Wan, okay aklaang. Dinak pakadanagan, mami. Kumusta nga iti meeting yung Choleng bakay? Nakitam ka day ti grado ti anak ta? Okay lang, mat, Luis Lakay. No may papaniti grado ni Magi, ayawan ti pagparikutan. Ngamin, naipasa na mat amin. Nasaya at mo't nga rin kasta, Choleng. Iso na lang, takas lalikliklikan nak ti anak ta, Lakay. Anya kalaki din aya. Ita niya kumaga po, aliklikan na kati anak ta.
Awan mo't siguro tinagapaan nyo. Awan mati amok ang nagapaan mi. Matlagayam. Anya pa ila ti pagparikutam, kahit awan magayam ti sanyo ang nagkinawatam. Luis Lakay, rumwara kita. Sa di naman ang ti papanam, Awan ti aramidak dito'y balay. Iso arumwarak pa ilaang. kahit sa di no nga ti papanam, di mo ibagang ay ti parlor shop manan. No iso ti turungan dagiti sakak. O di iso. Anya kalaki din aya. Di no binggon sa amutin no agpaparlor ka. O sana bale, takwartak mo ti usarak. Kan maysa, oray no kanayon nga agpaparlora. Amuklata mo ti responsibilidad ko dito'y balay. Saan kayo matabaybay-an kin ni Magi? Banag apagyamanak launay. Bakay. Si kamat gayam ti lumabas iti paraangan may Auntie Choleng. Panagkunakket, nagapo kayo manan iti parlor shop anya, Auntie. Nagapuak ngagpay sa iti parlor shop, Rachel, balasang ko. Ad-adangain mo bing kayo manan iti kasta alangayo, Auntie. Saan amadlaw a 45 yun? No siya kamangkit kita, kasla 25 yulaeng. Shh! Di mo matpigsaan ti sa uma, Rachel. Ang mga nuad na makangag iti ibagpagam. Sapay di daan mo a 45 kon. Anya? Ni Auntie Choleng mat. Malalabsan ka pa, tadanas kan nga aramidag ijay balay, Rachel. Sige laeng, Auntie, agkan anad kayo. Nakaidasara ko niti kanan tayo, Luis Lakay. Magi anak. Agyaman ak launay bakay. Makasidak manay ni tinaimas. Ni Magi ngay. Rimwar. Ada ka nung amin ti homework aramidin da iti gayem na. Kasta ka di. Apay, saan ka di nagpakada? Ha? Ti ko na, saan ka di nagpakada ni Magikin ka? Nalipatan na la siguro tinagpakada, Lakay. Domingo ita, Magi anak ko. Apay adi ka pala nakasagana. Sa dino ti papanan tayo, mami? Oh, sa dino kumapay. Mapantayo makimisa. Ha? Wano, ada ka din na patag-alakad mo ita. Wan, mami. Mapanak iti ayan ti gayam ko ita. Saan ka di anapan ka iti ayan da Rachel, idi kalman, anak ko. Wan, mami. Ngam saan mi ana ilepas day homework mi idi kalman. Iso amapan kami manin ita. Kasta ka di. Meeting kanumat, dagiti parintis intun umay alawas, Magi. Manan? Katuan, no husto tinangag ko, maipapan iti graduation tayo ti pagsasaritaan da. Asino nga ro ti makimeeting para kan ka, Rachel? Ni Lola kasanumat ngamin, busy ni nanang ama kisugsugal. Si Kangay, asino ti makimeeting para kan ka? Jack pa'y masigurado no asino. Ni Auntie Choleng ngay, saan mat siguro adakas no iso ti makimeeting? No ni mami ti mapan, amang ano panunuton da nga alalay nak. Ngamin, nakaar-arjud ni mami ngam iti siya. Di mo ibaga nga ikabain mo ni mami yung friend. Saan mo't friend? Nakababain lang amin. Tano kasta nga agkuyog kami. Kasla alalay ti panangkita dagiti tattao kanya. Mabalin ka di makasarita kayo, Daddy? May papanitian niya, Magi. Mabalin ka di? Ada kayo ti makimeeting intun umay alawas, iji pagadalan? Sa payada ti trabaho. Nalpas ngaminan ti day off ko. Kasta ka di? Ni mamim ngay. Sigurado akayat na dayjay ti mapan. Saanan, Daddy? Ne, apay, ibain mo ka din ni mamim? Saan mat? Jak lakiat nga agrup-rupa ak nga alalay no kastang agkuyog kami. Anya, kalaki din ay Magi, anak ko.
Kat no bagay mo ni mamim nagiti kawis nga isusut na. Amom ka di, kanayon da kakantyawan nagiti katrabahwak. Hat kanulata ni mamim, nga oray adan edad na. Manya ti araramidem dito balaya po. Adala din ang patag nga umay ko ibaga kada kayo, lolo. Ayan yan ta. Mabalin ka di, ada kayo pa'y laang ti makimiting iji pagadalan intun umay alawas, lolo. Apaya siya ngay. Damot ni dadem. Ada ka no trabaho ni daddy. Ni mamim ngay. Saan ang mabalin ni mami, lolo? Manya kalakit din ayapo. Nakaar-arjud unay ni mami. Ayan niya lakit din ay. Gagangay na. Agpapintas ni mamim tapno presentable. Apay kayat mo ka de alos siyang tilangatinam. Ala nga minin lolo. Da kayo latan di makimiting para kanya. Pasensya ka na po. Tauray kayat ko timapan. Dakmet ka pa ilahan ti agbiyahe. Uno magna iti adayaw. Kat, nakasaritam ka din ni lulong mo, Maggie? Wan, napanak iti ayanda itay. Ngamuray ni lolo. Di namot kayat ti makimiting. Di na kanu ngamin kabailan ti agbiyahe. Wano magda iti adayo. Kasano ngayon day ta, friend? Kapilitan ani Auntie Choling ti makimiting para kan ka. Wan nga rod. No choice friend. Okay laang mat ngamin no ni Auntie Choling ti mapan, friend. Awan mat ti dakas na. Okay kada kayo. Ngamno siya. Saan nga okay? Wen, puno ang nakar-arjud ni Auntie Choling. Ngam at least, amo na ti responsibilidad na. Kan, sakto laang mat ti kina-arjud na, friend. Basta. Ay na, Maggie, maapalaktupay kan ka. Ngamin, amo ni Auntie Choling nga aywanan ti pagina. Saan akasagiti da dumaan na nang dita? Didan masango ti agdigaws, tatila ang matbisyo datin into naranda. Payakas na tilangam, Choling, bakit? Bagay ko kadimot lang ti jogging pants kan long sleeve abadok Luis Lakay. Ulag man no makimiting ka ita. Wan, makimiting ak ita. Apay nga ron akas na ti kawis mo. Sapay nakabunik, kun nakatsinilas ka. Wan tapno sa anak nga ibain ti anak ta. Nasaysaya at ti kastoy. Tapno di na iba ga anak ar-arjuda. Anya, ay na, pangaasim bakit? Sana maibagay king katikas ta akawas. Anya nga ron ti maaramidak nga ilakay no kastoy ti kayat ti anak ta. Sigurado nga ibain na ka ni Magi itikas ta akawas mo. Agbado ka itikas ta. Samo sa rin tingin na bag mo. Ay, sana may bagay bakit? Sino nga minti nang ibaga nga usarak tinginginaan abag ko, Lakay? Daytoy eco bag ti usarak. Anya. Kitaam na sino ti sumungad, Maggie? Mami? Nan ano ni Auntie Choling? Apay akas day matanti kawas na. Sapay, eko bagla ang tibag na. Ay una yan ni mami. Saan matan ahat mama tilangan na, friend? Amangan mat no inupay mo nga main. Dito'y kapailaang friend. Naskan na makasaritak ni mami. Nakababain ti kastoy nga aramidan na. Unay kan, friend. Ti kunam kanyak idi, nakar-arjud ka nakaporpor malaunay ni Auntie Choling. Itaas simple lang ti kawas na, di mo manan kayat. Saan ka matan ang maaawatan, friend? Saan kayo mo tanaggidan ka ni Magi ang nagawid, Choling? Una, tadi na kaya ti makigiddan kanyak, Lakay. Ay, una yun, tikas tang ugali ti anak ta. Ibain datan samutin at dadakkel na. Bay ampay lang ti anak ta, Lakay. Ay, sana. Nas ka na makasaritak na ita, Magi.
Sana na nasaya at tikas tangan aramidin nakin ka. Bakit? Awanan, ti respeto nakin ka. Saanan lakay. Siya kunti makaamo nga agad jas para iti anak ta. Nukas tala ka na yun, ay awan Dumakkel ti ulo ti anak ta. Imbis nga agbalin a proud ken ka nga inana, tamom nga iwanan ti bagay. Saan? Ta ibaid na kapahikid day. Busy kay ka di, Mami? Saan mo at magi anak ko? Apay, aday ba kam? Pasensya kayon kadagiti na isaw-sawang ko, Mami. Ha? Kanayon kayo latan na nakalong sleeve, naka-jogging pants, kan naka-chinelas. Saan kayo nga aglang nga presentable? Kas kumai dinaudi a meeting yo. Naka-chinelas kayo, kan naka-eco bag kayo pay. Maawatan ka magkat, magi anak ko. Kabailak abaliwan ti panagpurpurmak, tapno laeng di nakibain. Ano saklatan ti agchinelas kan ag long sleeve no iso ti kayat mo? Ay saan, Mami? Isubliyo ti sigud a panagkawkawas yo. Ag-makeup kayo no kayat yo. Ag-heels kayo kan agbistida kayo. Iti kasta, presentable kayo iti imatang dagiti tattao. Sigurado ka kadi, magi anak ko. Uwan, Mami. Namiss ko nga minan ti sigud alangayo. Agpasanon kayo manan. Saan nga isyo dayta kanyak ita? Ay naagyaman ako unay, magi anak ko. Tinapatag kanyak ita? Kat amo yo ti responsibilidad yo kada kami kini daddy, mami. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya Laki din! Ay, anay, ay una yan, nagsakit to'y sakak analigaws. Ay, lumlumtagan rumay. Ay na, unak tumot ngamin kan ka nga ilotak. Tapno maimbagan ngam. Di mo kayat. Kumaron tupay, adakit din asya nakamakapag na. Maminsan lang nga ilotak dayta, maimbaganan. Nanang, tatang, umaya man pala makipangal daw dito balayaw. Awan na luto ije balay. Napan nakimiting ni bakit ko jay eskwilaan ni Maray. Ay, anay. Ne, agan anay kayo mo, nanang. Ay, naanak ka, limtag nga rodan da ito sakak, tanaligusak ijay banyo itay. Ne. Limtag mangagpay sunday ta sa kayaw. Kunak nga ilotak ngam, di na kayat. Ay, jak nakaluta o pride anak ka, jak makatakdar. Ada kilaban. Isunti ka nam. Agsida ka iti asukar. Wala na, tatang. Mala, ina manganay, tagsubliak mo't lang ije bangkag. Nalawa pa'y ngamin timulaak. Ay, anay ikaw. Nagadupay tilalabaak. Jak pa'y nakakaraid ijay parangan. Kasano ang makapagtrabaho ak ngay no kastawi. Ilotan ka kunak mat. Sika no kayat mo nga ano santi sakit ti sakam. Ay, kabailam. Padasin ta Mabit lang, tay nakalaan. Yes, sining lagko alana. Ay, mayat mo. Gaya masida rin dya sukar. Ay, pride anak ka, nalpas Ay, ka na nangan. Agluto akaw iti pangal daw. Nay, makapag nakamit na nanang. Nalaing gayam nga gilot ni tatang Mau. Na minsan na lang inilot na ito siya ka. Mayatan. Kinaam. Saanin ang nasakay. Ni, maya mga agpaysaw, may pagnayon. Ay, agpailo tak mamag ni tatang. Nasaki mo na ito'y sikit ka. Ay na, nabang-aran da ito'y sikit kong inilot mo, tatang. Nagmayat tirik na. Ay na. Makmaktangan lang ti sikat mo. Katatrabahok siguro da ito yan, ije bangkag. Hay, awanan ti sakit na. Awanin, tatang. Ay na, naglaing ka nga gilot. Mala, ina ko ni ije bangkag. Awanin ti sakit na marikliknak, tatang.
Ay nalakay. Narabyanak anagawid. Tadi magasak pa iji parmasi. Gimatang iti pain reliever. Para di tasikat mo, ako nang maagkara sakit. Saan kala ko man naging matang makay. Awanin ti sakit na to'y sikit ko. Awanan? Kat no uray kala saan ang makabangon itay agsapa, gapo iti sakit na. Inilot ni tatang na minsan nawan na dagos ti sakit na bakay. Neh, naglaingan ni tatang no kasta. Uy na, inilot na pa sa ni nanang ana iligaws. Naimbagan mo dagos. Makapagnan ni nanang akaslawan na pasamak. Mapanak tumamot nga ro nagpailot kan kuana no kasta. Nasakit kat, daytoy bukot ko. Kunam nga men, ang nagsakit ti sakam. Kalpasan ana iligaws. Isu nga umay kapadigwan iti si daom nga adobo. Karni ti manok, maray. Ay, mayatan to sa kakmaray. Kita, saanan alimtag. Amaw, no asino tinakaagas dito'y sakak. Ha? Asino maray? Doktor? Saan? Nilakay ko ni ngay rumay. Kaya't mo asawan. Mangagasan nila kay mo. Ay, katinagasan na nga ron to'y sakak. Oh, di mangagasan. Naimbagan ka mo't gaya man. Ay kat, yawid ko nga ron na tipadigok kumakan ka. Ah, ay saus di mo pa'y lamot ibatay. Imbagla si daon may kinirumay. Wana, ayan na ngay nila kay mo. Aday di taltalon. Ngam agaway tao may mangal daw. Mabalin ka day, nga ilotan nakmak. Anyaya ti marikrik nam. Jak nga rod mabsog maharay. Kayat ko akaanak-akaan. Angam jak mo't makaangas. Numayadok ti mangan. Ay kat mabladan ka amaray no kasta. Kabalan na nga ta, nga agasan ti sakit ko. Ay kat kitaan ta mala umunag ka. Taurayom nila kay kaw. Maagasan na day ta sakit mo maray. Ay na, mayatan tiriknak pare. Naglagan to'y tiyan ko. Naagasak gayam ti sakit mo. Anya ka day ti sakit ko. Nagbayaga na parparigatan nak day to'y asakit ko. Ti sakit mo. Ket. Ha! Kinarawat. Anya, sigurado ka ka day. Aday ta ti sakit ko. Wan! Narawat ka launay. Hangam sa nabali tayo nilot ko matanday ta boksit mo. Naimbagan kan. Iswa sige lang. Mangan ka mangan. Agyaman ak pare. Ay ungayam. Manungay ti bayadak kan ka. Ay, jakag pababayan. Ay ka, thank you manan. Ano kasta? Kay, nagpailot ka ni tatang? Saan? Kasanumot ngamin. Nagaduti tao iji balayda. Nagdinamag ngamin nandito lugar tayo amang ngagas ni tatang. Ay ke, mayat ano kas na bakay. Ado ti nakapila iji unag ti balayda. Kan ado pa'y ti agurura iji ruwar. Mayat apagkwartaan na. Anya pagkwartaan mo ta sasawang mo. Ay nagkapo yung magtapanunot mo na ya bakay. Kadaad damapan agpailot kin kwa na. Agsingir, tamang ngagas kit nga raw. Ay ta, tikat ko asawain. O anya, tatang. Mayat mo't lang, yung singasing ko king ka. Ha? Kasla mayat ah. Ay, saan akas lamayat? Talaga nga agkaramayat, tatang. Hangam. Manungay ti singirek. Anya ti pansarsaritaan yung agama dito'y salas. Ibagbagak ka ni tatang. Atang ay nagdinamagay, nagagagas, nasaysaya at nagsingir. Kadagiti umay agpaagas king kwa na. Sika kano ti agsingir, bakit? Ah, Teramidem nanang, sakbay dang umunag, singiramidan, bumaknang tayo adago sa nanang. Ay, papanab, di Layla. Di taman ili, nana. Gumatangak manen iti agas to'y ulok ana sakit. Apay, saan mo pa'y anadamag di mangagas dito'y lugar tayo?
At mangagas dito lugar tayo. Nila kay Rome. Asino day jay anak ngay? Jay taga-abagatan akalbaw. Ah, jay tatang ni Fred. Wad, mapankakan kwa na. Takabailan na nga agasan day ta sakit mo. Migraine, kabailan na nga agasan. Adasem nga men Siyak tupay, nabayagan jay sakit ko. Ngam naagasan na. Anya day ta sakit mo na nga inagasan na. Kuna nila kay Rome. Kinarawat ka na ti sakit ko. At dagayam kas ta sakit itan. Bakit? Apay ngay aday to'y matlati na kuliktam abayad dagiti nagpagas. Nay, apay, kurang ang pailang day ka sa nga pulo aribaw. Ay, kurang. Di mo sa matsiningir amin. Ay, sus, singiram na ganyay awan to paigatan day tibagas da. May pamuspusan da dayta. No, kaya't da maimbagan. Hindi ka lamasan kadagiti padam amarigrigat. Anya apadam amarigrigat. Mabiitan. Ay, ti mabiitan. Mabiitan nga agbalinta a milyonaryo. Iso nga rod nga agsingir ka kadagiti o may agpaagas. Sigurado mat ang maagasan da. Iso singiram ida iti sagsasa nga ribo. Anya? Nay, apay anak kasukat ka ba kay? Sa dino ti papanam? Ay, nalipata ka na imbagagan ka. Mapanak ka no dyan natatang itakat. Siyak ka no ti agsingir kalagi ti agpaagas kinitatang. Taninanang, mapanag shopping. Shopping ang tiawag na ita? Saan na mapan makipalingkay? Shopping, kuna namat. Adun sa ti kwartada kinitatang Kun kay, tamay at pagbirokan dahil ta panagagagas ni tatang, bakit? Mala, innakon. Taninas kan kano amasapak amapan. Wala, tamasapsapa lagi ti mapanagpagas. Bakit? O apay, aday bilin mo? Medyo agkupit-kupit kami ta. Anya, suruan nakit din iti dakas. Ay kituwin tapno damot pag-shopping ta. Ay laki din na ya. Dagiti sumrak, agbayad pa dito ayan ko. Saan kayo basta sumrak no di kayo pa'y nakabayad? Ay, Elby! Pastra ka man dayta na kami ni skirt. Iso ti umuna nga agasa. Nakamini skirt. Adda ayamat. Siya dayta. Ha? Si kamat gayam di Layla. Idakdakamatan ni tatang anak kami ni skirt. Ay na, nagsiksikamot na talaga. Kaslawan asawam. Nagpareto ki akngamin. Tapno makaawi sa klata iti ado pay a boyfriend. Anya? Boyfriend? Kumusta ngay mat nila kay mo ijay abroad? Kat adala tamot ijay abroad. Bayam ijay. Tasyak, agyan enjoy ak dito Pilipinas. O anya, umunag akon. Anya ti paagas mo? To'y migraine ko. Migraine? Mano aya ti bayadam no migraine? Agure takitaak dito listaan. 1.5 ti bayadam di Layla. Oh, ade bagbagan ni Tata Romy. Paunagamlatan. Saan mo nasingiran? Libre? Gaputan na kami ni skirt, kan naka-spaghetti, libre na dagos. Bayag nga agasan ng dyan na may green na babae. Ang dawag, sa apay nagbayad kami, itinakangingina. Saan kayo ang makaungot akasta? Maagasan kayo amin. Mabit lang. Tatuktukok jay silid a pagagagasan ni tatang. No, apay mat ngamin ta nagbayag nga agasan ni tatang ni Delilah. Kat migraine laang mat, ti sakit na. Ay na!
Naglain nga talagang agagas. Awanin ti sakit ko. Inilit naklang. Awanin ti balik nakasakit ulo. Sa balin samot tanti mapaspasamak di taunag. Katawa mo't akatawa ni Dilayla. Ay garampang at talaga dayjay a babae. Dahil apay ngay rumay. Tabaliwam mo tanday talistaan ti babayadan dagiti umay agpaagas kan ka. Ipangina tamat Anya, ipanginam manan. Linawas lakit dahin nga ipangpanginam ti singirma. Ay nguminginan dagiti gagatangan. Dahito ito kat panagagas kon. Adapi nga ta umay agpaagas. Nukas tamad nga ipanginam maong. Maduti kaya't na maimbagan. Ha? Ay, Dilayla! Naimbaga bigat mo. Kastaman kan karomi. Ay! Na, oo, nayanda pa nagis-isam mo ang nakakita kin ni Dilayla lumabas dito'y balay rumay. Napintas nga ron. Naka-shorts lang. Kasta una yan, tidakkel dagita mulagat mo. Ay, sana tila madmadlaw mo. Kan apay arumila ang tiawag na kan ka. Kat naglakay ka una yan. Nadlaw mo man daytan. Palakayan nakmatlaw nay. Ay di nakman disturbo ni Ter Aramida kaham. Na, anyang idet ay sursurat mo apres. Ay, di mo kikitain. Ingkag luton. Nabladan. Na, nagnginan nga iti bayadan ti umay agpagas iti nabladan. 5,000. Lapsan ka pa'y dito'y kantina, nana. Papanam aya Dilayla. Mapanak man nagpaagas kin ni Tata Romy. Apay, saan pa'y anaagasan ti may grandma? Naagasanan, nga madapay sa bali asakit ko akayat ko nga ipaagas kan ko, ana. Di ka mala maag-agasanan. Nakamano ka asublen ni Balayda. Saan ka pa ilang anaagasan? Dagiti siksya babae dito'y sangwanan. Agtugaw kay dito'y. Isoda ti maagasan adagos. Sige, dito yak sangwanan nga ang tugaw. Rumay, umay ka dito'y kunak. Ay, anday. Apay nga lapigos ka. Apay pinagtugaw mo dagiti siksi dita sangwanan. Kundi mo pa'y kayat ida apagbayadan. Ay, di nakpakibiyangan ta diskartik daytoy. Anya diskartay. Diskartik nga agas si Kamot. Ahay! Tay kasiksyan tiyo muna. Siyak dayta! Nagmayat yagbali na mga gas. Ado ti kwartam. Ado pa'y ti chicks nga masidagkan ka. Ay, ka rumay. Ha? Apay nga umisam-isam ka dita. Ay awan. Tingka maturugan. Binilang ko la ti kwarta. Maturong ka mo dun ah. Inton bigat. Masapa ka amaring. Ado manan ti umay agpagas. Di mo lip-lipatan dagiti napipintas kan siksi sangwanan Dagiti babakat kan lalakay jilikod. Ang mga numalipatam. Yak malipatan. Anya lakit din. Kan dagiti agat tabako. Kan nagatla na ti payod na. Iya pinakalikod. Ay, anya lakit din na itang ugalim rumay. Ay, mabit lang. Tayo nakringan. Ay, rumay. Agringkan. Dadong di agruuray kan kay Gerwar. Itam dagiti ramay ko kahiyaya. Tapay. Ha, ay sus. Di mun samat mayon natin dagiti ramay ma. Apay ngay. Nasakit nga rod. Agoni pa'y no pilitak ngayon nat. Sa payamin aramay ko nasakit.
Ay, nantapilitak nga unatan. Ay, anay, di mo pilitan na sa nasakit. Kasanaw dagiti tattao nga gururay kun ka. Kasano ang makaagasak? Kat kastoy matiramay ko, nanay. Bueno papagayam, gitan tinagkibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo. Anya Laki din! Isagsagot ka na kayo ti Danmart's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya Laki din! Oh, si ka maggayang bakla, nagkapam. Ay na, nagapong ili Ada in-deliver ko nga item. Siyempre, pagpapintas. Kasta ka di? O, sige ngay. Anya ti orahan dito sa ngwanan ti mansion mo, Ay na. Padpadaanak man di order ko iti Lazada. Kasta? Ay na, sana all. May darating na order. Anya nga ti in-order mo, Ay kat anya pa'y kumangay, kumare. Pagpapintas make-up kan foundation tin-order ko. Kasta? Ay katwen, tapno ada pumintas ka. Siyempre o ana, dumagas ka pa'y, agkapita pa'y, kabayatan ti panagis istoryata. Amok nga awan matlaang taramidam ijabalayo. Okay, sure. Ala, agkapeta man nga ro, agpakape ka man. Sigurado, no sumangpad yung orahin nga order mo, sigurado nga apalan na kamanan ni Badet. Naku nampay, kumare. Amo matan ni Badet. Amin makita na kanyak kat apalan na. Ha? Pudno ti bagbaga, kumare. Saan namat kiti nga ibagbaga? Ngam amok. Ngamin, tunggal lumabas ang igibalayda. Up and down ti panagkita na kanyak. Iso nga amok nga umapapal iti amin ang makikita na. Nangro na iti kawas ko. Ay na, saan nga min ang makagatgatang ni Badet iti orayan niya nga usar na? Uray kitaan bagiti kawus na. Butaw. Katwan, kasjay ti mako na apor. May na, makapaalak pa'y ajay chinelas na. Butaw matla ang akas iti kawas na. Ay, piman mata saan ang makagatang. Ay na, kasano ang makagatang ket poor nga ron. Si Kamat. Ala, irwan mong titinapay nga ikapeta. Mabisina kon. Okay. Ay na, nagpintasak matan iti da iti a foundation nga inya-apply ko iti ropa. Ay na, kas namatan lang at pang Miss Universe da iti lang at. Oy. Kita'y kapayla dito sa ngwanan ti Sarming, miling. Wan lakay, kita man ti lang at nagpintasa kanya. Wan ko na matan Noan na liditan tur order miti online. Di mo pala igatang iti sidaan. So di na irano tayo amin. Anya ka matan lakay. Maminsanak lang aruden nga agpapintas, di mo pa'y ibagaan na pintasa. Ay nabakbakitan kan. Yung ka man naglutaw. Awan pa'y naluto amakan. Kaya takot agpapapintas ter aramidan. Imbag kumaano adapag nam. Awan mo. Anya? Ay, sumuro manan tiki naman nagbibisin mo ako nakon. Amaw si ka bakla. Kasano ko mga mo, kat diyo pa imbagbaga, ano anyat ibagayo. Apag isaw, alumabasak ijay balay damiling idi kalman. Agasam, tanibadet matitopi kuyaw. Katun met, iso ti pagsasaritaan mi di limabas kayo. Jak ilibak, ang ampud no matimbagbaga mi, saan ka di? Anya, ay saus, naguyaw kayo matan. Apay akasta kayaw. Ay na, saan ang naragsak ti biyag no awan ti tao nga uyuyawan? Maawatan nyo, gets nyo? Anya. Aniya, kasta tinangag mo ang nagsaritaan damiling kan bakla. Wan maray, ay na, nakauyaw da. Nang runa day di amiling, kunamitla no adday tangtangsit na. Angam sa bagay, kasi itinangag ko ang nagsaritaan da.
Naimbag ka no ni Mileng, gaputa maka-order iti pagpapintas na iti Lazada. Ngam ni badit ka now, pasig ka no abot tao dagiti kawas ken chinilas na. Aniya? Wun maray. Ay, sa anak nga agar aramid iti istorya. Pudno anang kuday ta. Oh, naimatan dagijay nga agayam. Ay na, no syakla maysa. Naimbag pa'y ni Badet. Uray saan ang makagatgatang iti pagpapintas na. At least, nadalos akitaon dagiti anak na. Ha? Ngam dayjay amiling, amo na ti agpapintas. Makagatang iti kaus na. Ngam no kita amot dagiti anak na ay na. Diyos miyaw garapaw. Saan kumot idanga uyawan. Ngam nagdudungrit da. Jay kaus da. Butaw, kun makitkita ti abaga da. Kaputa lawlaw dagiti kaus da. Ay na, pudno day ta imbaga maray. Kunak no siyak lang ti makadkadlaw iti day ta. Uray si kamat gayam. Anya, kasta tinangag mo, nana? Wan, badayt balasang ka. Pudnaw ti bagbaga. Oh, naimatan ni Miling. An-anwag nga taaya. Taapay nga ikumkumparanak iti bagina. Wan nga rod ang mala, bayamaw ni. Tinapatag, amom iti bagim, anaasikaso ka kadagiti anak mo. Saan akaskan kwa na, abagi na laeng ti pampanunutan na. Sa bagay mat kit di alangan kit di mat, nga agpapapintasak. Idinto tadyak maasikaso dagiti ubing ko, di oray awan. Day ti kasayaatan anapanunot mo. Ngamen, awan serbi ti pintas tinanang, no ti anak kat mabaybayan. Ay na, kumarik ka na pintas, dakustan. Anyat kayat masawan. Di na minsan nga sarsarita ta iji unag ti balayo. Di ta napupuotan alimabas ni bakit Ophelia at chismusa. Nangeg na tinagsaritaan ta kaya. Anya? Well, sa bagay, pudno man dagiti nagsaritaan ta. Tinakes no sana pudno. Ay na, adula amin nga amuday di abakat mo. Inton kwan, durabak lang arod. Ay, matutupam nga rod ya bakit mare? Jakmet kit bastos no bilang laeng. Ay na, awan ti bastos-bastos no siya. No saan ko machismosa? Saan ko atutupan? Ngam napaklan mo't achismosa. Anya? Iso nga awan kabutan ko. Bakit man, wan no lakay? Tutupak? Ha? Nakakasira sila ng beauty. Marana aktuladay jay abakat kita na. Oy, Miling. Anya di madamdamag ko nga uyawom ka nun, di ba, det? Apay, anya ko matiparikot mumot na maysa. Nubilang laang tapudno day tanadamag mo. Naa. Pudno matibagbaga. Kita ama. Paliiwam ni Badet no lumabas dito'y balay. Butaw dagiti kawas na. Kastamatan ti chinelas na. Naa. Iso ama sigurado nga agraman underwear na. Butaw. Oy, saan ka man nakasta? Agyaman ka no makagatang ka iti kabus mo. Chinelas, underwear. Sana nasken nga aguyaw ka. Saan ko mat nguy-uyawan na niya? Ibagbagak lang ang tipod no. Oh, kita anak. Nagpinta sa kanya. Wan ko na matanan. Napintas nga ibagbagam, abakbakitan. Amangan no si kalang ti makakitkita iti day tapintas mo nga ibagbagam. Oh, si kamat gahim ti masabat ko. Bakla akapipintasan iti kabaliktaran. Anya? Oh, apay asaan kayong agkadwa kinimiling a best friend mo? Akapadpadam iti ugali. Ha? Ay kwa. Ama. Di ka man agindidi nga awan amuna. Ay na, di manon kanyak ti imbagbagayo kinimiling maipapan kanyak. Ha? Nasing putak iti panagkunak. Ngamno ada tao nga bibiyangan nak, nga uray jakmot pa kibibiyangan. Dayta ti pagpungtutak. Apay sika, anya ti itang-tangsit mo ha? Dayta kinabaklam. Wano, dayta kinaado ti nagbitin di talapayag mo. Wano, dayta kinapuskol ti foundation dayta rupam. Akasla kapuskol na matlaang. Ay na, pasensya ka kuman Di mimi gagara.
Hoy, sa anak amaag anya. Pudno sa anak ang makagatgatang iti baro akawas ko, kan pagpapintas ko, ngam sa anak amaag. Ay, kwa. Di kay mat-an-anwa na. Ngam no apay ama nakibiyang kayo iti biyag, iti akin biyag. Day tabukod yo abiyag ti pakibiyangan nyo. No ti panagkunam kan tapintas ka, si kaabakla, nagbidot ka. Dito'y rabaw ti daga, si kasiguron ti kalaadan abakla niya. Iti lang akan ugali, naawatam. Ha? Ay naamong kumare, nagsabat kami kani Badit idi kalman. Kasta unay ti pungtot na sika. Ha? Tapay ka no? Ket di manon ken kwa na nagsaritaan ta nangeg ni Nana Ofelia. Kasta? Ha? Dayjay lang ti pagpupungtutan na? O, tawanan ba in a Ay. babae? Mare, ala panagkunak. Saan mo akabailan ni Badet? Ngamin, high blood sika. Anya panagkunam kanyak, takrot. Ay na, anya kumangay ti kabutan ko kankwana no bilang lang. Mabalin no tilanga na akas la al-alya. Ngamin, di na amo nga urnusan ti bagbagina. Anya? Huston? Inton kuan, adamanan makangeg, narigaten. Ay, awan bibiyang ko nga uray adda makangag. Ngamin, iso ti pudno, kas la al-alya ni Badet. Anya? Ala, agim tuturod ka. Inton kuan, si kakit lang arod, titong paen da Badet. Apay ko maatong paan na ngay. Padasan na, no siyak ti mang tongpakan kwa na. Masigurado, uray laag sakit iti makabulan. Saan asyak ti karkaritan day a babae? Apay ngamin asikapay lang tinatangsit kat si kalangarudon tinakabasol. Anya ko matibasol ko kan kwa na. Kat pudno mo ti bagbagak. Di na amo nga urnusen ti bagbagina. Pasig abot taw amin nga usar na. Ha? Saan akas kanya-kanya? Anya? Saan akas kanya? Nagpinta sa kanya, laka. Ay sumardeng ka man si ka. Ulit-ulitom day tangay bagbagam. Imbagak langarudon nga agbibisin ka. Anya? Ha? Ti awanan bain? Iso akas taunay apungtot ko kan ka. Ngamin, manakibiyang kaunay. Ha? Itangad daak di sangwanam. Alaman? Tungpaan nakman akas iti kanayon nga ibagbagam kadagiti tattao? Ha? Amin ang makitkitam kanyak. Dillawam. Ngamday ta mismo abagim. Di mo madilaw. Ha! Tapno ang mumiling. Uray kanayon nak ang makita abot taw ti kawas ko. At least, tanadalos akitaan nagiti anak ko. Si Kangay? Puwe? Anya? Wan, amom nga agpapintas. Amom nga agkawas iti agkakapintas. Ngam kita man dagiti kawas ti anak mo. Uray la aglaylay-lay dagiti kawas da iti abagada. Kita dagiti langada. Dungrit da amin dungrit. Sakat, sika nga inada. Managdilaw kan managuyaw ka. Ha? Ay namiling, awan sirbi ti kinapintas mo nung babaybay amot dagiti anak mo. Isu asyak, okay lang ang makita nakapaulit-ulit dagiti kawas ko. Basta nadalos dagiti anak ko, kan maasikasok ida iti husto. Oh, apay ang nagulimak kamatan dito isuli, Mare. Ha? Kunak man ang ipakita makabailam timang tungpakin ni Badet. Oh, mat! Ay. Ay na, naguunag dagit ang anges mo. Kasla kaunag meten ti panagayat ko iti boyfriend ko. Ay. Pampanunutik lang amin dagiti na ibaga ni Badet kanya kay itay mare. Ha? Amerisa. Kasla husto dagiti na ibaga na. Anya? Pudno ti na ibaga ni Badet mare. Nga awan serbi ti kinapintas, numabaybay anti anak. Gapo iti arapaap ko apumintas iti kastaunay. Nalipatak dagiti anak ko. Jak ida maasikaso iti husto. Pintasak apintas. Ngam isoda. Pasig adaan ti kawasda. Kan pudno ti kuna ni Badet. Nga aglaylay-lay ti bado da iti abaga da. Ay, si kaman gamin. Tunggal agorder ka iti Lazada.
Pasigmat akawas mo. Wano saan, pagpapintas mo, di mo mat may gatangan, nagiti ubing mo. Italangan na miris mo, bakit? Ha? Siguro, no saan pa'y ana ibaga ni badet kan kadayta. Ay, talaga di mo pa'y amaw. Ura siya nga asawam. Kasta mo timadlaw ko kun ka. No agkawas ka, kurang langan kat yus intro ti pamayam. Gapot ti kayat mo, kat kanayon abaraw. Dagiti nga anak mo, di mo pa idamay gatangan. Ura maminsan la ko ma. Lakay. Ni badet nga oyawam. Uray ulit-ulitan na dagiti kawas na. Angam na dalos akitaan. Pati dagiti anak na, nagdadalos da. Sana kasken ka. Mabaybay am dagiti anak mo, basta laki di agpapintas ka. Hindi ka agbibisin Anya? Bueno papagayam, gitan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Lucky Jane. Isagsagot ka na kayo, ti Danmart's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Minsan, di pa nagpintas ket saan i problema. Ti pa nagtawas, panagmekyok, panapaayos, bano ulay ti pa nang ipakita iti bagim ipresentable, normal laing dagita. Niyam anyan ay noga po iti kaya tayo imakita dagiti tatao, malipatan tayo dagiti mas napagay. Kin anyan met noga po iti panagbuting tayo iti panangukom dagiti sa bali, ti mismo itao imangay ayat ken mangaywan kada tayo ti may bayin tayo. Tatatito'y inapasamak, agda talo na dumaduma ang sitwasyon, niyang may sa tibanag imang ikunat takadakwada, no saan i-balance ti prioritan, ulay ti simpleng panagpintas, panagparang, weno panagbilok iti kuartakyat mabalin ipagdapuan ti dinibok, ti umuna ipakasaritaan kit ablikmot yan milan. Naragsak isuna ta adda order na nga imay, kit saan laing basta damit ti ginatang na. Makeup ken foundation ti pinili na, takayat na met ti agpapintas ken makita na ti bagina inawnos. Para ken Milan, awan met pidix ititasta. No adda basit ki kwarta, api ko mano saan na usala na iti banag imangted ken kuana iti confidence. Kit idi na apply na ti foundation iti lupana, naragsakan pa iso na iti resulta. Kasla adda basit ki feeling na nakapasamak iti bagina, nagpintasak. Nyam iti data met laing simpo ipanaglagsak ti ng grupi ti mas napatake et problema. Taadda ni budget, may sa itao idiretso unay ti panagsaw ken saan na agbuteng imang ibaga iti mapanunot na. Saan laing iti makeup ni Milan ti napansin na. Napansin na ti kawes, ti tsinelas, kinadado pay na detali iti balay ken kadagiti anak ni Milan. Ket no adda may sa iba nagkin makaparilibok iti kasta ay sitwasyon, di taket no ti panagkomento ket saanen, itas advice no di ket kas panangwiaw. Isumet ti ng grupi imarik na ni Milan. Para kin ko ana, api na adda sa bali itao imakibibiyang iti panagbiad na. No kayat na ti papintas, porta na met data. No adda isuot na ikawes, magina met data. Kit no kanayan niya ibada ni badet ti mapaneknekan na, natulad lain ki sumang ati punto, niyang dito iti makapangpanunot, no daduma, ti tono ti mensahe ti makasakit, niyang saan, ikayat esawan na awan amin ti kinapudno iti linaw na. Nibadet kit saan laing imang ipagbaga isaan inapintas ni Milan. Titang lunaan ikayat na ipadyan kiat adda iti sa balik lugar. Makita na iini Milan kiat makatatang iti pagpapintas na kian iti bukod na igamit, niyang dagiti anak kiat taslasaan imaasikaso iti isumet laing level. Dagiti towesda, ti kinadalusda, kian ti kababalin ti panangaywan kanakwada ti ng grubi, imaiparis iti panangipaay ni Milan iti bukod na ibati, dito iti panagkumpara ket nagbalin iti personal. Para ken Milan, matina o sarin ti anak tapno ibabain isuna. Para ken batit met, awan sa biti kinapintas ti inano dagiti anak na ket mabaybayan. Ket di tay punto, uli na pigsaken masakit ti wagas ti panangibagana, ket saan inalakai palabsan. Mabalin iti umuna iliaksan ni Milan ket ad depensa. Mabalin na marikna na itasla amin imakita ni badet ket pagkukulangan. Ket no narugyan ti tao imang depensa iti pride na, uri adda kinapudno iti maibagbataken ko ana, na nakaunay isaanan, dengjan. Nagsarek met ti personaw ipanaguyaw.
Tita West, ti foundation, ti panagpintas, uri iti ba nag-isaan kuma ita sa kulan iti argumento ket nairaman. Dito'y makita no pasano iti baset kay panagsinukat iti sao ket mabalin ay dumaken. Manipud iti mekyok napunta iti kinatalos. Manipud iti kinatalos napunta iti kinaresponsable tas ina. Ket manipud ibiyay na nakaunay na akbalin ti argumento ti panangdadael iti personalidad ti tubal maysa. Dito'y met ti saan ko mapasamak no ti pandyak ket mangted iti nasaya at ibalakan. No kaya't mo itulungan ti tao, saan ikasakulan ti dadaelampe ti dignidad na, niyang talpasan ti tungtot ken panagsinubat, at dami sa ibasit niyang napatay ki panagbaliw ken milen. Iti nakaita ti emosyon ken na agdaan iti tiempo ki panunutan na dagiti na sao ni badet, nang grugi kita na ti sitwasyon iti sa bali perspektiba. Saan ang laing manabuyaw ni badet? Saan ang laing makibibiyang isuna iti biyat ko? No diket, agda kati kinapudno iti bagbagana. Ket data tinapigsay punto iti pakasalitaan ni Melen. Kasaan itasakulan niya umanamong tayo iti amin ipanagsaw ti tao takno maawatan tayo ti may sa inapatid imensahe. Mabalin imaditi delivery ni Badet, mabalin inapasobla ti pananguyaw na. Niyam iti sinipat ti Melen ti bukod na itababalin, na amiris na igapo iti dakel, taridaday na itanayon inapintas. At dadagiti pagkakataon inalipatan na ti mas ng luna iresponsabilidad na. Dagiti anak nakit kasapulan met ti oras, panamaywan, nadalus at tawes, ken atenson. No adda kwarta para iti foundation, mabalin met imang ipundo para iti pampasakulan dagiti ubin. No adda oras imang gunos iti lupa, adda met kuma oras ikitaan no naunos dagiti anak, saan met kayat risawan daytoy na iti oras na balintang inaket saan tayan mabalin na papintas. Mati met data. Adda met karbenan ti ina imangaywan iti bagina. Nang ti mensahe ket balance. Ti panangipatig iti bagin ket saan kuma ipanangipat iti dagiti tao maanda iti responsibilidad mo. Ket ti kinapintas, no di talaing ti makita dagiti tataon diyan iti likod na ket adda anak ti taslasaan maasitaso, napukaw ti tunay ipateg na. Ket no ti umuna ipakasaritaan ket maipapan iti ina nalabit na pasobra ti panangipateg iti panagpintas, ti maikadwa ket adda sa bali, klase ti problema. Dito'y saan nati may bain iti bagina. Ti anak ti may bain iti ina, ni onti solengket 45 anyos, diyang magtalinad niya ang papintas ken presentable. Kaya't nati paayos parlo ken ulay at pamanikyon. Kit iti ada school meeting ni Magi, national lain para ken puana imang isagana. Ti panapunana, no makimiting isuna, kaya't na inaunos ti lamana. Saan di ta idakel ibanan para ken puana. Diyang para ken Magi, adda problema, ni Magiket unit sa ken ti inanaket kasla nalabit at adda bumata iti panakita no naunos. Adda pay mangibata nga no aguyok da, kasla agkapsak dalain. Para iti duma, compliment data. Para ken misa 45 anyos na ina, mabalin tay makaparagsak. Diyan para iti anak bumagbaba ken nadadal, saan itasta pinaritnana. Kasla may bain isunan no mabalin mapatamalan dagiti tatao nga saan na ina ni onti soleng no diket kasla kabsakwan no batada. Dita tinakakaawat niyan nakaparikot paset ti kabataan. Adda panawen iti panangkikita dagiti sa baliket dakel kaya tekto. Ti simpo ikawes ti naganap, ti panagsawda, ti panagtawada, kulay ti panaglakad da, mabalin na ipanunot ti anak, anya nga ti ibada dagiti kaklasiko. Ket ditoy, kasla na palabas ni Magiti pa ng panunot na iti opinion ti sa bali aginda nga ulay ti ina na mismo ket nagbalin ibanad tayat na iliklitan iti school meeting, saan, tayat ni Magina iso ni onti solen ti umaken. Ket imbes direkta laing na awaten ti ina nakas iso, nang grugi iso na imang birok iti sa bali. Baka ni dati, baka ni lolo. No adda sa bali mabalin imapan, mas okay para ken puana. Kit dito'y mabalin ni Marit na ti ina ikas na saan isuna proud ti anak na. Tano ang papanunot ta, adda ina imang isagsada na nga umaten iti importante school activity, dem ti anak naket kaya peti sa bali, tao ti mangibati tenpuana, dem napatigmet na awaten isaan siguro, dapo iti kinateks ni Magi. Mabalin ni influensaan isuna iti age nakyan iti panangkikita dagiti kakabsakwan no batayan na. Para kin ko ana, ti 45 anyos na inakyat kasla dapat agtawas kitas iti ina iti imahen na. Diyan ni onti solengket adda bukod na gi personalidad. Agpapintas isuna. Kaya't na ti agtawas iti wabas makaparagsakken po ana.
Ket saan met igaputa ina isuna ket awanan ti kagbenana i mangipakita iti estilo na, hindi naawatan ni Auntie Cholen i maibayin ti anak na, nagbaliw met ti aramid na. Imbes ipilitana ti bukod na i estilo, tas na pinatas na nga agsimpo. Long sleeves, jogging pants, senelas, nagtititawis saan ay mga wis iti atensyon. Ket di ta kumatitayat ni mag-iitilugi, saan tabi. Nasaan pinalaing une at nanglangan ni mami, saan itas na bumarbara iti edad na, saan ipagkamalan itas lakabsak na, ndim iti nakita ni magitiina na itas ta, nagbaliw ti reaksyon na. Tati problema ket saan net glayam laing ti panagpintas ni mami. No maikat ti amin na iso ti dadanday estilo ni Auntie Cholen, tas laag damet na kukao. Nagbaling na obvious na ti inanaket saan ti komfortable iti isuot na, kin saan met at presentable para iti meeting. Dito'y nang glugi nga maamilis ni Magi iti panagtaridaday na ibagbaliwan ti ina na takno laing saan isuna i maibain ket saan met dayam itusto, ket iti panagbalbaliw ni Magi, isu met ti nanibaba nga agmekyok ti ina na no kayat na, agyels, agbistida kinagsubli iti dadanday i panagtawas na. Tanaamilis na i mas nasken ti ina na i matin isu italada. Mabalin inapintas, mabalin ibumata ti panakita, mabalin imapakamalan pay dagiti sa bali, niyang no data ti ina nanaywan ken po anakyan nagtungpal iti responsibilidad na, apay na iso ti maybain. Napintas data i panagbaliw ta saan i simpo i nagbaliw ni Magi. Adda rason, hindi nakita na ati inanaket nakasagana ibagbaliwan ti bukod na i komodidad kian personalidad tapno laing saan i maibayin ti anak na, nalabit idyay na met narit na ti kinaunay ti panagayat ti ina. At la naganak i mabalin i mairita kian ibata nga, no maibayin ta kanyak, problema mo teta. Nyan ni Auntie Cholen pinadas na latay, sumurot iti tayat ni Magi. Ket di ta nga effort ti mabalin i nang lupat iti panunot ti anak, ti lekson dito'y ket saan i may papanlayang iti tawes. May papan iti respeto. Nalakaunay na awaten dagiti sakripiso dagiti na danak no basit tayo, niyam no bumagbaga tayo, mabalin na ipanuno tayo matagiti style da, ugali da, bueno panagparang daket problema no saan i maitutok iti gusto ti gluko. Hindiyang ti tao i mangipapaay iti oras, ko ataking responsibilidad para ken taket saan, dapat mapukawan iti dignidad yapulain iti panagbuteng mo iti comment dagiti sa bali. Ket talpasan ti duay pakasaritaan na aglikmot iti panagpintas ken panagparang, ti maitaklo ket nangala iti amin iti mas nakakatawa direksyon. Dito'y, ti simpo ay sakit ti sakati ng lugi iti may sai, negosyo, saan met et talaga naklano, adda nagsakit ti saka, kinkas kadagiti pamilya nga no adda sakit ti masaluano naligaw ti saka, ti umuna i mapanunot ket ilo. Di tatang, kikas la saan met ay professional i mangadas, pinadas na nga iloten. Ket ti nakakatawa, talpasan iti panangilot na, nagmayat tirit na. Ti sakit ti saan ni kayang ibales, bigla itas na napukao. Ket dito'y nang glugi ti banag itas la basit laing iti unanan den na pagdas, inagdaktel. Tano adda may sa itao, inaimbaten talpasan ti panangilot mo, sigurado nga adda mangibaga iti sa bali. Ket no adda duawan no talo, makaraman iti tas ka resulta, saanen imabayad ket agbaliw ti reputasan mo. Tas labigla ni tatangkiat nagbalin ti mangadas, iti lugar. Dagiti tatao manglugi mapan iti balayda, agpahilot, agpaadas, kinad nang namaino anyaman ti sakit da, adda mabalin niya aramidan ni tatang, dito'y met, si met ti business mind ti pamilya. No umay dagiti tao ken adda met panangadas, apay kumanusaan ni singiran. Kit iti nang lugi ti panagsingyan na baliwan ti sitwasyon. Ti simpo ipanang tulong nagbalin ipagkwartaan. Adda listaan, adda bayad, kintas la tumanon iti punto iti bayad ket mabalin i maipanunot ta saanan ibaset, nakakatawa ti konsepto, niyang adda met comment iti likod na. No ti may sa itao ket naimbatan iti may sa ipanangilot, saan kayat isawan amin sakit ket matasan iti isumet laing iwagas. Ti sakit ti sakaket sa bali iti magmain. Ti sakit ti bukot ket sa bali met iti problema iti ramay. Niyang daputan nagbalin ay sikat ti adas ni tatang, kasla amin kayat ay subukan. Ket no adda kwarta ay sumret, na nakaunay imalipat ti limitasyon, nang grupi met dagiti kompitasyon iti umay dagiti babay ipasente. Adda ni Leila, adda ni Delila, kin adda dagiti sitwasyon iti panagpintas dagiti umay apaagas ket nang grupi imangted iti sabali, klasa ti tensyon iti balay. Ti asawa imang singsinay ket saan laing ti nakatutok iti bayan. Kita na met no kasano ti panagtrata ni tatang padagiti pasente.
Ket no makita na inapintas ti babae ken tasla bigla nalakati serbiso wano adda pay posibilidad libre, natural na sumang at ti suspect sa ken punto, dito'y agbalin nakakatawa ti negosyo. Adda may sa pasyente ay mag-mainline ti reklamo, diyan tasla ti tawes na pay tinanted iti atensyon. Iti napag-usapan ti bayan, tasla nagbalin ay sabali ti standard depende no sino ti at paadas. Ket no adda may sa ibanag imandadael iti negosyo, isu data, no saan ipatas ti patakaranda po iti personal e interes. Di asawa met ti tatangket saan di simpo at tumingin. Adda kwarta ay kailangang makolekta. Adda listan. Adda pweso. Kino marikna na ikas na maapektaran ti professional judgment ni tatangno na pintas ti pasyente, isu ti mangipalagip idito iket pagkwartaan, saan iluda ipaglibangan. Diyan ti tatakilan ikomedya ket ti panagtultuloy ti pananagas ulay saan met, sigurado no anya talaga ti aramiten. Iti unana sa kalain ti nailok ken nagmayat. Niyang talpasana, taslaad at na agad yu tagiti reklamo itayat subukan. Main buko ramay kenda dumapay. Kit idi at daramay ipinadas adasan, ti resulta ket saanan itasla magic. Ti pasyente ket nasaktan tay. Ti panangpilit, panangpulok bano panangilataw iti ramay kit nagbalin isabali remindan, saan amin isakit kit mabalin na iloplang, kit dito iti nakakatawan diyan napatid ti panangilapas iti may tatlo ipakasalitaan. Ti may sa inasaya at resulta kit saan ilisan sa takno ipagalok mo ma-eksperto ka iti amin. No adda may sa itao inaimbagan iti aramid mo mayat. Ngam mas importante maawatan ti limitason. Tano pa ikin kwarta ti mangitulong, mabalin mapanta iti punto iti tao maumay imamamnama iti tulong ket isuna pa iti masaktan, no pagtipunan da dito ay etalo sitwasyon, makita saan met talaga make yok tawes. Bano kwarta ti kang lunaan ni problema. Ti problema ket no da dito iti manglugi mangitulay iti panuno. Ni Milen, napasobra ti focus iti panagpintas at inda inaamilis na naagda mas nangluna iti responsibility tadati ti anak na. Ni Magi, napasobra ti focus iti panangkikita dagiti sa bali at inda inalapit na lipatan na iti inanaket saan decoration, ikmabalina ibagbaliwan no anya ti maibagay iti school. Kin iti pamilya ni Tatang, ti simpo ipanangtulong ket napaddas kinagbalin negosyo, ken ti kwarta ken personal reaksyon ng lugi imang kumplita iti amin, adda met patakapareho da iti may sa ibanan. Kasapulan ti tao isumango iti kinapudno sakbay idumakel ti problema. Nimiling kasapulan ikitayan na ti tasasaad dagiti anak na. Ni magita sa pulan ikitayan na ti patigtiinan na iti laybes ti panagparang. Kini tatantian ti pamilya na kasapulan ti maawatan na ti nasayaat, resulta iti may sa ipananilok ket saan ti mangken iti automatic di tabaelan na adasan amin. Ket nalabit data ti adda iti likod ti komedya dagito ay ipakasaritaan. Nakakatawa dagiti panagsinubat, dagiti panaguyaw, dagiti panagsuspetsyaken dagiti sitwasyon ti sumobra. Niyam iti likod ti tatawa, adda banag ti pamilya iti adug pamilya. Mabalini maatit tayo iti opinion dagiti tatao. Mabalini maatit tayo iti panagpintas. Mabalini marik na tayo no adda baset et talento wano oportunidad, dapat napos papakitaan. Niyam no saan inaanos ti prioridad, ti banag inang lugi, simple na inket isopay ti pagdapuan ti dilibo, ti panagpintas ket masaya at no saan ti maibaybayan ti responsibilidad. Ti panagparang i-presentable ket masaya at no saan ti maibayin ti tao inangay ayat kenta. Ti panagbilok iti kwarta ket masaya at no saan ti maipalubos mapukaw ti kinapudno ken sentito komun. Ken iti tumbal sitwasyon, may sa tita sapulan, amwan tayo no anya talaga ti mas napateg. Tati foundation mabalin imapunas, ti kawes mabalin esukatan, ti kwarta mabalin imapukaw ken masapulan manen. Niyang no ti relasyon iti pamilya, respeto ken panamaywan ti mapukaw, data ti saan inalakama isogli.